ia le fai e fo na fai a mataina le a unanga le nei tausanga ia talo ina I ai fa manianga le tua ala mata atu sina li inga leo le tua ia na tu ina tu eloi le sunga fa le sunga le li hawa ia Vaiouga ia na te ina tatou se talo ile nei fiafi bi ia le ali le tuatama le alo malenga pa ia na wa ma to sitia le taulanga o le faaftai fa manu ma le fanetanga ya te oi the Lord wa sa e ta kunia le ne o nanga le nata sanga o mavai le manuia amen le foi we to te tala ina le manuia le ne fiaf o to ya matalia ai le ie le mato por kalame lunga o le ea haleluya ya wala vale le ie le longo longo puia li pe o la tala le lei na ia fa pe no fatino ma fata nu lo mato tute sa tofia I mato e awa no mato o e fai no ma lava so o mato fatonga ya te oele ne fia fi lo mato toma haleluya mato ina I mato e lo ngang pa ia fa wino mato mafu fau le poto ma le malama ne ia fa pe no mato I lo no vai tonu lo fiong pa ia haleluya ngona le fata va al tangata lo mato toma ya fa mo le mana lo wanga pa ia te so mai ina ia manino ma to malile le mo molino lo finangalo lo mato tua haleluya talo fo ile li o ya stasio la fa longo le ne fia talo ile ngata ia manui o la o fio e me se fo io se tasio la tala lo loto e tali ai la o fio le li o e fai mauna li ma fa ola lo mato tuma tu mawale fata va yo mato tangata le vinga e fa fo ya I la o fio ono Yesu Kristo lo mato fa amen amen ya be ele tu al ne ya fata lo fa foi la sunga li ao Vaiouga fa fai foi le tu el fa malo longa ya foi fona be ta so yo tanto team mai welitone ya
am taina tātou ngā nuenga whai nei tau sanga ngā mālo sai fua. Ia, ole nganga whiawhia male, nganga mita le lea whiawhi. Tātou e wheroa i manuia lau sunga i le ria o Ulale. Ia, whawhatai le tua e lana tau singa. Ia le. A tātou iai fo i malo longa o le peona iai le taimi o tona. Pei o le malo longa le o toi fuata ina e na mona manatu ma. Toi au mai e sesi malo sfo. Moni ale upo fo i lea si e mapu te isi ane. Ia, whai le break. Whai sina malo longa. Ia la o toi o mai le nea whiawhia. O la mona fo i whiawhia. Ia toi whaawawina le tāpol kalame le nea whiawhi. Ia le. Ia, sa mō tātou whasoa lea whiawhi. O le fin po le autu o le tima Wellington e le tausanga. O le mānai mai le mālo. O le tātou fin ngā Vaiouga le tausanga. O le tātou whasoa, o le tātou amatai i whiangainga. O la iei whiangainga na tāpenei na le atua male tangata. O lona fin ngalo e fia mafuta mai o ia le tangata. Amen. O le tātou tu spaitaula nei a whiawhi. Ia mō mai le ke nese ia ta mua lona whai upo e lufuru ono se o le tolu se fulu. Le alawa ia le tātou tu spaitaulea e tātou te whaitawina nei a whiawhi. Ia e lo whasolo tuan tātou por kalame nei a whiawhi. Le vea tuel ke nese e lua ia ma tūranga uma whapena nei a whiawhi. Ia e tuina atuia le sunga le lia au Vaiouga. Ia te whangaina le upo le atua tu sa ima le tātou whasoa nei a whiawhi wha mole. Ia usumela o whafonga o puwhiwhiria mai le whiawpa ia le tua. O na whetalaia ne lea o le atua i nā tātou whaia ia o le tangata i le tātou whatusa. Ia fōlinga ia i tātou, ia pule fōi i nātou i le sami ma manu whelelei, ma manu vai whā, ma le lau i le ele uma, a toa ma mea whetolofi uma e whetolofi i le ele. Ona whaia lea le atua o se tangata i lona whatusa, o le whatusa o le atua na ia whaia ai o ia, na whaia e ia o i la ua o le tane ma le whawhine. O whamanuia fōi e le atua ia te i la ua, ma ua whetana i atu le atua ia te i la ua, ia whanawhanau ia, ma ia uruola, ma ia tumu ai le lalolangi. Ia whaato i lalo iai, ma ia pule i i le sami, ma manu whelelei a toa ma mea o la uma e whetolofi le ele. O whetana ia tu fōi le atua whauta, ua o fōa i atu ia te urua o la au wafu uma, e tutupu ma o lātou fua o i le whonga ele uma lava, a toa ma la au uma ua iai le fua o le la au e tupu ma ona whatu. E ia te urua, ia whai ma mea e ai, o manu vai wha uma fo i le vau, ma manu whelelei uma, a toa ma mea whetolofi uma i le ele, o iai le ola. Ua o fo i atu iai o la au wafu uma laualola e whai ma me e ai i le ua wha pelava. Ia o upu ia o le whiompa ia le tua e peo na tātou wharongongo iai whamanua mai le ri. So fo Yesu, mene. I ele tua pa, ia mai le tua i whaitawina o la nā whionga. Ia fo i pēr ma tū mau i ante ia lo na vi inga e wha mau. Ia unga e tu sai ma le tātou au tū o le nei tau sanga. O le mānai mai le mālo. Tātou o le titia i tū e le history. Ia o le talitonunga tuspa ia o le mānai o le mea ailea angelu. E na mai whapitoa e le atua mō lona nuu o Israel. E stala mai fōi le whenga inga fōu. O lo tala noa ia Iesu ke viso o le areto mai le langi. Po le mānai mai le langi. E ui a fōi ni whamerita la tuspa ia. Na peona tā ua tuspa ia. Na whioti o tauta māsa a ai le mānai le mao. Ai o le talitonunga ma le talatala mai el tuspa ia. O le tangata na maliuma whaamtia le bao na ai le mānai. O le tangata e le i usi tai. Pele i whanongo i a whionga le atua. Ma taulia na sao mai ei a tamo ka lepo mai o sua. O le tupulanga mua lea nau ese mai o. Mai isala, mai e kopito. Ma le tupulanga lona lua. O le sfuluiva tausanga nga i le pepe. Le ngau ese mai e kopito.
Ia male vahenga fo ile na fana nau tono le bao le fast food te usang. E ta ua le tuspa ia o le tupulanga fou. So le vahenga la na sa ai le manai. Nau fale i o il kanana. E matau lia fo ile i se ngā luenga le whanau ngā Israelu. Ile manai na le hoa le tai au ma le afiafi au mai. Ai wa puina le tanto por kalami le tai au. Ona o ina a mata ona o si fea ngai ngā mai ai le atua ma le tangata. Ile ngata le amata lela amata li tanto mta upu o le fea ngai ngai e tena. Se ia o mai a le fea ngai ngā muli muli e iwa i ei fea ngai ngā. Olea, na amai a ele atua mo le tangata ina ia osi le la fea ngai ngā o lona fina ngalo ia la toe ma futa ma le tangata. Ile ola e whaangvau. O sina o tō tōngana tātou whimi leitau sanga. O le tātou whea ngai ngā la tātou talata noa lea kia whima whaasoa ai. E tau o le whea ngai ngai e tena. Mei o unga o le teimi tonu lea e le i uru whale le anga sala i to tonu o le whatoanga. Le whatoa o maana whai le whatoanga ua ready uma mea uma. O le la, masina, whetū, wa iei le manu whelelei, manu le bao, wa iei la au, prepare everything le whoafuanga. A le whoafuanga ua mata ngō fie ma ua lelei. O nā lea, o na tā pena loli o le tangata. E iei la ta te ngai ngā nei fia. Ia, e sau whasoa, po sau soso ani foi. Leo avakunsinga itro me fa pa matai ta fa so ne fia maro fa tai ia o tana fa unha fo ile tu langa la matanga o tanto por kalame male ni fo va yaso ia isa wa tanto tilo lo yo singa fa ngai ia o ona tanto to mana tu le o tai ao le afa mana tu ile o singa fa ngai nga ani sila ma ia le pe fia pai ma le maot ia to wa tangi dei le fa ta pena ia ia ko me fo o puro tai yes si to man natu ia wa ta tu tala no lo i fia ngai ia na ta tu ai le i fia ngai o ta tu fo po oh yes ia wa e pe ana e ta ua ia o fia ngai ia o ni mea e tu watch o ni mea fo i fai ma koe va ai po kala fea ngai e tātou ngai oinga male fea ngai. Koe renew. Ele va pe toi renew po ponga ele toi ele va ele toi va ai po tosa male fea ngai. Wa atatou tanga i fo le vai tai mi fo ia pe o si o tātou malo fo i sa moa nei vai tai mi male tātou fa longo tko. Ia o vevesia ona fa me ele tu sa mal fe ngai ele o le o sui fe ngai o sui tu langa o pa vai o pena ele o me la vai to va ai fu ngai tai tu langa la yo me tino ia o fe ngai ngale na e sa no fo ima tatala fo tato ta pulela tato va ai o le fe ngai na tu o tiele yes e yai le me na matai ai o lo yai fo ile me ngata no winga la ngata ono le o tapena ile tua le ola fa ia pela o na tini ye le fengai o vai la yes o no winga e tala noa le oti le fengai ia e o man tu le langi ma le langi nei e le ma fa yo no suia o po fengai ale e pe o sa o to fa tata tu le na ho ye to e am tamata ta va vai tu tamta o le fiafi Mafiti le sunga le lia o tu sai fo imbal so ali tanto pasoa aya ile ia peta wile sorry le yo ta ya o tuiti o foi tangi i wa fai ma bevesi ma oli ma pala o le savali o por vera ya le foi la vesi ma o mena le ko mo se to peki oye por no la tio por el ko ai ko por vera ai ko por vera ai po ye tono vera ya le la se viola ye pe fo e sa mo po eta wa fa vai ha vai la voi ku o pulai to ton mo vera
Pia mo fen vai. Ese mele nga kako kalangoa le ma e kongol palming. Ese upule ave o ia ma. E street tai upul fe nga. Pilan tato. Sabe. Pilan tato ia ile. Pe nga le e tena. Pe o le ta o le o umana ta pena le fofo. Fofoanga. Ia ona ta pena lole ole ai nga tua. E ia nai fesili tolu. Ia tate pe la vai ele tam ta bule fiaf o ta paso mo. Si ta vai polea le u pole fenga. Ia e longa winga. Vai ia ta wana ese winga le fenga. Lua. Wani fa tonu ngai au fia I tonu le fenga. Lela I fe so se fenga nga vayum. Lau songa le liawa. E tolua baenga te tele o le whengainga, mua, o upu o le whengainga. Lenga tauanga I upu o le whengainga. Pi whaunganga veseia, lea leinga whai matapa maoli le whengainga le senga, le whamanatai. Ia wholo I upu, e tāua upu o le whengainga. Ia pape na fo ia upu o le whengainga le whaipiponga. E wai le whainga senga ua pe ale akuile. O le matawhai oi la lea le tama o Iova o ia e tā penaina whengainga ia upo le whengainga. Vaenga lona lua o le whaatonu tonunga. So se whengainga e ka tau o ngā tūsia ele I se pepa peila le tuspa ia. Na amata o na tusi mai upo le whengainga I mua meo whalenga tusi mua ai mua meo tusi tā ai. Na whao ngā ile o le pepa mai le papyrus. O le pepa le na tūsia ai. Upu le whengainga. Whawhetai la le o mea le taimine le. O le ai to tonu o le tuspa ia. O lo whao ngā le pepa o le tuspa ia. Ia e tusi ai ma wha mau ai upu le whengainga. O le mata whai o I tonu a le alo. Amen. Mataulia foyo Yesu Keriso I elo nei tua deity of God walau nei tu tangata humanity of God o longa I tu tangata la le lepe mai oia e tupu mai oia le ha o Yesu o ia la o le pepa e tu si ai le upolon tama lona tolu va tele la lo fa tonu so se fe ngai ngava yo nga wa ele sengi fenga ele au nga fenga ele au nga fenga e ale ai se sengi ia ma se siol po ile kamit ale malo le wo siol mai o le pepa le o le lua fai poi ponga sengi lo le o le kenge mantam ia ko sengi man fai fi au ko sengi ma o nga ta wol sengi o le mata fai yo ile ale nga pa ia o ia na te saingia le fa mai ia Timoteo o tuspa ia umalama e mai I le nganga o le atua o ngala saingi mai ile nganga pa ia I tusinga ia tuspa ia o vaenga langa ia malvaenga lona to ia naita o nga ta ua mo tanto I whengainga I lei vai ta po o mea o tuai upo whengainga po was fai masoli upo whengainga amen ia pisa fa so ni mana ia wa ole o puaya le tu o le famanatu o to fangu tonu fo I to telefone ni si o ngalo la to whengainga male tua ia tonu le wala fo le to ya mai le nei fi au mo tanto le nei fiafi si tatu to va ai ya whengainga ale tua ia mal tangata po le fo sa tatu tau singa o ia whengainga na tu mi mai le tua ia ona e sau no fo ia o nei whengainga o whengainga fai ia tena ia ai tatu tanga ia o le wafia afe tau sanga o nei ai mau e tonu o ia o le pui le ai ia tonu o le ala ele se me tau te sisi o la ia yes o tatu tau si whengainga pele ai pawal me au tino por alme ne whengainga le la we sau no fun fa mamla man le
e moni ma fa mau fa tai fo I le tu I le nganga o tu ina le sunga tai ta tu te toi va vai tasi e fe ngai wa kele wa bo ese mai fe ngai ia ya ale au na sa vali de me fe ya o e mai tau mai da fa fonga ne fe ta tu toi va vai e ta tu fe ngai na no si male tu ia ma fenge o ya ya ma fi ya sa le ya o fe ngai na ko ye fe ngai ga ma fi de ye e fo le e fa ya fa fi fe ngai ga ma le tu ale na no way ele venga le se ma fe ngai ga ma le tu le taua tele o se fango se to lu tau mo tanto ya ta to fa longo le po pe ona ta la fo ye tau ona ye upo fe ngai le taua tele ole ina o mata la ye ese fo I le fainga le tua mai le amatanga fai le mea uma le fai le le ao fai sami fai me uma o ia me uma manu fele nei ole le so ai o mai ina o man le tua I le sono o mai dato fai le tanga amen ko sei no wa ta fai tau ya I ma ko fa pe I le tele le ko si ki ya le tua o le siste ko lana matata le sanga lue ai I le fausi ina le ma te fa le yo lolo le fo ma le fai o fo si te alo e dunga sia ona o esele le vaenga le la specialize I le fai ngam tangata o mai ti tato fai le o toi bala au le ai nga tu ai mai le matanga na fetalai o le tua ai o mai te no fau tangata o le a osi fena amen oka ya vi hele na tu ya ti tato ne fia hallelujah ai le lo fo le tua na osi fena ngai tato le la ta sa vali tonu e tena e manga ia foi ka sa vali e tena ale na mata mai ia mata mai ai le iu fale le sala kusale la ka ke si se manga foi le o is the presence of God le la ta ia manga ia ke le perfect everything is good wa fa ilo mai le tuspa ia ilo sunga le lia o le tua o ia o le tua o si pe nai lua o ia foi na te tape naina so se pe mafia so se pe ngainga ele ngata foi o ia na te au maia tu unga fe ngainga ele ngata foi le o ia na te tausia ma puipuia fe ngainga o le tuspa ia o le fe ngainga tuspa ia ai wa vai nei ni bainga selua o le fe ngainga tuai ma le fe ngainga fo ai o le tuspa ia o le fe ngainga I le ba o le tua ma le tangata ai mata fo I lai fe ngainga o lo o a fia mai ai faalinga I fe ngainga mo me o faalinga le tua halu luma I fe ngainga uma ne iwa o nei fe ngainga uma e vai ao fi ai le fa mo ngo le tua po io ba I le foanga ia ma le tongiola e ao fi ai le taimi ma le ola e fa o se tasio o unua iki au tu o le fa malam la maina o tuspa ia o mea nge o fe ngainga ai malam la mai fe ngainga o e malam la fo tuspa ia atoa nga mai le sin mo mua pe ona failo le taimi o sola o le o por fe ngainga what is a covenant o le tuspa ia na tu sia I le ngana e pelu ona liliu mai le ngana e leni ia ona liliu mai le ngana fa Peritania ia fatu a o mai le ngana Samoa e o mai la I ngana Samoa e ele tele tonu nga e pe o bai le winga lo loto ma le autu o le upu fe ngainga ai o fe ngainga le la tatu tele no atu
o le a mawhai ai o na toe au mai lunga le loto ma le tāua o le osi ngā te ngainga a le atua ma le tangata. O le winga o le upu whenga inga, o se mali lienga le lei i le bā o ni tangata se tō lua, ia peto o te pe sili atu foi. E wha malo sia, ma wha tino, ia po ngi fusi foi po ni nono tanga ma oti. Ua fusia ai le whenga inga. Ia tā ua foi po se kone karate, wha le tūla fono, se mali lienga ua noa tia ai. Se mali lienga tusia, whaapea i le vā o le atua, mali tangata. E whaamatala mai le upu e pelu o se mea whaapitoa ua vai ina. O na solia le vai. E pei ona whaamatala mai e kenese sfuru lima, wha e pa sfuru marfitu. Ai le ngata i le, o le Jeremia e tol sfuru marfa, wha e upa sfuru malvani. A le wha mala mana maanga mai i upu e lengi e lua. I lona wha Samoa ina. O le wha tūlanga ina. O le fe fuli saitia. O le fe ngainga. O le tū wha tasia. Ua mali lie wha tasi ai. I tū umai lua. E peo na tā ua le mātai o lufu ono lufu bani. E pelu e fitu lufu lua. E pelu e iwa su lima e o su fitu. Ia male lua se fulu. Te maua le efeso e lua, fai pasul lua e rasuto, ia manisi mau. I le tuspa ia a toa lam, na amataina mea nei o whenga inga, mua na ia tāpe na ina masaunia whenga inga, na te tausia fo i whenga inga, na te whaailoa mai whenga inga, iana, hua, fuanga, whaabae, bole tangata. O le wha moenga au tū o se whenga inga i lau sunga le dia o meu. O le wha mautu wina lea, o le winga wha maoni, o le tau tinonga i se wha ia lalata. O le winga la leo le atua, ma le au mainga o le la osi ngā whenga inga i tonu o e tena, peila na e tā ua. O le fisililo na lua, o ani wha tonu ngā wholau e au fia i tonu o le whenga inga. Mua o upu ma folanga o le whengainga o le ngānuinga patino lea a le atua le tama pelanga i tāua uma longa whaile fōwhonga o le fono tanga mua lea le ainga o le atua o le kōr o le awhaia le lua i tangata kuso le winga o lea ua present mai le presence of God i to tonu o e tena. O ngā o lewa, leo whai mai le tama o maia i nā tātou whaia le tangata i lo tātou whatus. Me sau soani, lau sunga lili au ia whanga solo atu tātou whawhawa ni fiat. Ma lau whawhai lau sunga te tono na ua e maua fōi le tulanga o le winga o le upo whengainga. O se mali dienga i tangata se tōlua, ia poni vaenga se tōlua. E le mawhai fōi o na toa whengainga pe a whai le eise vaenga e wha maunia, wha maunai. Ia lea ua e talatala le fiafi. Ia o le matangofie lea o le atua e le o se le atua hole le whai me motu. O le atua e wha wau lana por kalame. Ma o le atua fo ele o se atua fai mea tatope. O le prokalame fo ele atua nai si la fia lana mele fai. Amen. O le fai ta o ele atua. O le fai fo ele tangata. Nai lo le ia le fatu longa ina o lana plan. Yes. Uma le no fai mea awa le tangata. Le ua uma no faile ia mea uma o tumu i lau langi o tumu aile ia o le whunga ele le vani mo nimo o i o sami o manu felelei o manu fetolofi uma no faile uma ia whako tanga i ro le tua o taimine o tangata langa kaunga i tangata e ngafa mapa ingo mene inga nao lau tala e leo se tua whako a kopea i whaiko ngaka lea o le plena ia le tua le sa ile na fofon ya ona o mai lo le la ta pena no le tua
Ta watu lona fina ngalo. Amen. Ili tangata. So toi so tu na lo sunga nefe. Fa mailer tato si faitau. Ke nese na lufu ono se o Josefu. Ona feta la yane leo le atua. Ina tato faia ia le tangata. I lo tato fatusa ia folinga ia i tato peono tau. Kusa lewa maile le mamalu o le atua o le holy of God, the presence of God le langi. Lewa mai tonu e tena. Le ngā lewa maile ai ngā tua e faile tangata I lo tato lo lato fatusa. Ai mata I le faia le au mai le fai upo e lufu ono. E yeilo na winga taua. Ona faia le o le tua o le tangata. I lo na fatusa. Created in God's image. After his likeness. O le faia la le au mai I kenese. O le upu whaperitania o le created. O le upu e peru. O le para. O le created from nothing. Ele iai se mea ngai ai kemine. Ele iai se mea e whaia mai ai le tangata I lo na fatusa. O lo tala noa I le spirit o le tangata. Le ngā whaia I le atua. His image. O le paua le o le mea tutusa o mai anta atu. O le image o le atua. O le anganga o le atua. Le anga o le mea ngā whaia e le atua from nothing. E le isi si mea. Ai o le whaia le ta ua ele kenese e lua whai o poe fitu. O le whaia langa mai le upu whaperitania o le form, po le make, po le mate. A le upu e peru o le asa form or made from something. O laua iai le mea e whaia ai le tangata. O lo ta ua ia. O ngā ua maile ele e whai ai le tino o le tangata. E ese winga I o whaia I le upu e pelu. O le ata lea, pēno uta ua. E se le maua lunga o le sila le atua le tangata. Pei au na tau. Pei fona e tā ua. Ua prepare uma le fuafuanga. Ua whai foi le la au. O le alengo le me foi le sai fula o ke senge male mana va ia vai mai lo le martangata le o fai e fatusa o le atua ona tu o lo le sto no e tena ai manga ia fa man yanga le la ta sabal bali atu ia wa o upu ia o le fenga inga e tena fai le tangata le tatu fatusa lona lua ia fana fanau ma ia ubola ia pesa so ni fana fanau ana ia falo uma faia pio na e ta o le para ia fa e pelo faia ese mai le fai se me o ante le afune le divine activity tu sa na o le tua e tu ia le upu le para tu sa o se ia ai le man tu foi la termina no mumi ai la lagi mau me ngao termina faia se metas ia ke na le kamalanga le tau fa pelo le tohu an ia man poho le pu ai ole ese le matango fiel va ngale o igual la wa mata lo wa ta tia mai lo le la mata le o singa fe ngai o le fato mai le fainga o me uma pe on tata tala no ai wa ia to me uma o me sa nulumi o mafolfola o me sa ngau o fatu muri yes o to la me uma ia lela ua au mai I lo le o matu pala o tangata ele ngata ua faia ele tu o tangata le male lenga sa matu wa te ia le langi no mo le tu yes le fina ngalo le tua I lona ai ngatua o mai se tanto faia tangata o te tono o le ua I fo le fenai yes
o maia se i o tātou whaia le tangata. O le memo muana. Leo wa mai o malele le tu. Whaatino lana ngānoi. Ta tia mai tangata wa ia. Ona toi tō mai loa leo le matu pāla o tangata. Amen. O lona matu pāla lea o lona tiute o le a. E ala lea i le ule oi me umaia. Ia. E lalo langi nama me o tu moi o mea na oi. Mea uma oi o sami ule ai oi. Uma foi leo au mai le matu pāla o tangata. Toi tō mai le nganga tō le tangata mai le tua. E ala i le whamanianga. Amen. Lan whamanianga. Ia ulu wola. Ma whanawhanau. O ina tātou te toi wawa ai i le matautia o le rofa o le tua. E le i whaatanga whaia lana fuafuanga sa tā pena mai alo na whina ngalo na i loa e le tua lana ngā ruenga leo le a whaatino. A o le i whaia launa. Amen. Uma na whaatatia o uma na set up leila na plan ia o whela a leo o tino mai. Leo o iei tangata ia lela wa mataloi leo si ngā whenga ina le peo na. Amen. Ia peo sao so tuna lau suma. Ia le sa maanga ia le matu pala ia whanau ma ia uruola. O le whanau lea o whamanianga ia ua tātou o ai le tūpulanga tolu ma le wha. O whamanianga ia le atua ia o le tangata soifua i le tūpulanga tolu ma le tūpulanga wha. Te loa se longa o le soifua o le tangata i se lau tau sanga o na whatua o lea i le tūpulanga wha. Ai pe o le toa te lea le ngata ma le tūpulanga tolu. Tūsa leanga mai i e tena whamanianga ia. O le continua se i o mai le teini. E le o mawai upo le whenga inga ia tau whanau mauruola. O le uruola, o loo tala noa i o tātou tiu te whai. Responsibility. Ngā mai ai nā e le atua ia atamu. O te tui na atu ia te oele ata mai. Understanding. Ia o le malama. Ia o le afo. O le ngata i le malama ma le ata mai. Ia ma le poto. Knowledge. Wisdom, ma le understanding. Nga e mata le le lalolangi le iai. O le maua e le tangata, whaamanianga ia. E le ke whele le ba le. Ongo lea, o le malama lea whaamanuia mai ei le atua le tangata. Wa whe tātou whewa i fo i tā vale. Ia le fo tātou lungo neu penga. Ono lea, o le malama, understanding, ma le knowledge, ma le wisdom lea, i lalo o le uwola. E le whapea ngā o tātou whanau. A olo a maia le poto, ma le ata mai, ma le malama i le atua, i le tangata ia atam i osi. O upo ia o le osi ngā whengainga. Lona lua, longa tolu, whai mai, ia e whaato i lalo ina le lalo langi. E le whapea lao lalo langi le tātou te nofu ai. A langi le fai mai o le Ioane. Mo le Ioane mta upo e lua fai upo sulima e nga esfulfi. A watu te mana na a watu i le lalolangi. A wa le lalolangi o lo iei le tuina naunga o mata, tuina naunga o le tino, fa alia lia vale o le nei o langa. E le mai le tama, ai mai lalolangi. Fa mai la ia tātou whaato i laloina. Ai aua tātou te oe fusi. Lei, whaato i laloina. Ia tu ina naunga ia. O le wha moenga la i mea. Le whenga inga lea. Ina ia manu malo. Lona tō, po lona wha. Tu ina mai la le pule. O le pule la lea. E te wha toa ino ainga. I la lo le care and cultivate. E te le fasi e lo ainga a ia e mata i tū ma wha le lei lo ai. Lona lua. E te pui ai le ainga. I lalo o le card protection. Ke pui ai.
ia le la wa ye ai ngai Samoa wa fai por kalame asia wale malu pui ia tina mfana onga wale fai ale tiutele o atam wale ai olea fa to ale le ainga pui le ainga lona lua fa tonu fa tonu le tama tu Samoa na ao ina matua ele toi alo ese ai o lo sau ile mea ta o le teach e fa tonu waile ainga o le maufa Israel pe ko ta tala no a wina le tina o le tama na le tama e poto a wina le tina ele ngata ina o wa le tina le tama ai koi a to ai ma fa koi a ma fa na pa amen o fa manu yanga laia amen Malaysia ya longa lima saulo tonga ifwala au aina mala au aina aita siana la au fa au tango ifa sai le tua e le la au lo ai le malia au la au uma lo saulo tonga na atam o le dominion ya po le kingdom le wa batu ya atam fa mai ete galue ina le lau ele lo tele tonunga esele meta wole work esele meta wole job ole work is my calling ole bala aule ale tua ya tia ia no one way le au tu spia ia le la fa ya onga le fo wa ta fa so it's my calling au la job sa one way le au te fai moli lela wo li kaya mai fai moli but my work is still continue le wo yelan ngif yaps o me la ngai luanga mai ya atam ia e ngalue ina le lau ele ia o se e isa fa sol ole o tau pu e antu la fa longo ile se senga o pu e lua lo inga lai fo linga mai ole job temporary ya ole work ya bem lo inga o le fa o pe o mana yo lo fa longo to e to mala lo vai ngai ya ile tu fa wina fo ile tu tangata yes ele fa pe na uma lo na fai tangata ya fai ka dia o ele iso vai ya kamera ya ele sa tu a to ya e tanga ile fai ngol tangata na fai ile tua o le fa tu so le tua na fai ya atam o le fa tu so le tua lo no wingala e ata mai ile talalea o le tua e fai me atotoa e fai me le orona nganga atoa na fai tangata ia tutusa le tangata male tua ia peila o ina ila falongo atu ele fa pena uma lo tangata tu mai lo fatalia oi le ai sai ai ona tiute sa tu ia yes ai si fo ile mana ia ona le tua ata tu tatala no la fatama fo ile le tatu fana te tu maila ia tatu ia em fainta tu tala no pe ia vai o san ia o le wo umanga na fai ia ka insure o insure ia o la wo mo foi na sengi tu pelom tu ia avera se daki di ia o me fa pena te atu tu mai ia ele fa pe o le aku fa winga ia kama fa ia tau tu na ma o ia o le si le vai no insure ia ni o le si le vai no insure ia really foi e fa pena fo ila la ngono le tu yes le fina ngalo le tua na fai tangata le o uma na fai tangata na fa pe atu le ya pule a oi ya umane pule oi me uma te no toma la wina le fia ai tasia o le si le vai na no piki mai no foi tautus na toi tofo ale tua le usta yo tangata yes na toi sa igi mai le tua le o uma no fai me le ya toi o uma nga fai ka pena
le se lau mon tupu pasene e tu o le tangata le la o mai kasi ya si manga o ngale e jo ia ai ole ya awane e tango e o even touch ia sa tango ya sa de pa sa de ai wana o si vaenga o se fina ngalo le tu sa tu na ta sanga tana amen o me uma fakalia o ia so tu le suma amen e pe ona e tatus pai taule matai oile fo kene se lua le pe ona tola ula tu ile sau ile fo fai po sulima se yo fai po suman fitu ole pilan tata o le fiafi pe ona failo mai upol fe ngainga ole matafa yo ile ale tua po yova ta penai upol fe ngainga pilan e ta ole mana ongo le tua ya atam ia olo siu sta langa ye tu unga o tu unga la le ole afo ia ole fe ngainga le e tena ia e o siu stai e tusa marta fe ngainga pusole usiu sta lela awai te ai lela aule lo ai le maleanga awa le aso te ai e te o te ai o tu unga na ya atam ia e mo na nga lo sustai pe me me ni fias o le vaenga lona lua o le mea ta o le tongi ola o le whengainga i e tena o le ata o le puipuinga the sacrifice of the covenant o le puipuinga la lea la o le te moua lai o le whai upu o le fa ona le fa o reputación ta pelua ua fa amboe ngaseina o atamu e yova le atua ile ua moelava ona toina le ia le tasio na igi aso mana fa so o ane le ano e suyai o le igi aso foi na toina yova le atua ya atamu wana fa yai le fine ona ia au maia lea oia ia tei o tele lope ke ole umata ta upunia fias ai ole ata manino lea ona ya na fa moe atam ai to ina maile ivi mailo nai tu o le fa maling ole maling ele toto atam pe no ta o le ata lea o le ngā nuenga patino lea pole mtafa i o ilea Yesu Keriso i so se whengainga i whaamalingi ina ai le toto o le toto la lea nga whaamalingi ina i o le toto a tamu le fausia ai ia eva le whawhine fe soani i a te ia o le ata tonu lea o le whengainga ina ia pui ai le whengainga malutia ai le whengainga o foi la tato whengainga whai poi ponga o le toto Keriso e malutia ai le whakato whengainga mai ai i e tena se ia tau mai ai i whengainga ia muri e le misi ale vaenga ale alo le atua po Yesu o le toto o le ata lea e pui ai so se whengainga ila ona maua ke nese tato mai lo le vaenga lo na lua ma taulia la o le whainga o le whinge i the best of the best ele ngata e ese la le a foia ma kaulianga whai o ia atam o le asa a o ila le whako a piltai e le atua le whawhine iona a awalo o le atoanga for the best of the best na fai e tina me nga le nga au le leia ta te tolua o ngolea o le the best of the best na fai e ta te lo ai matau dia fo e a mai le tina po eva wa uma na cremate po wa uma na fa mea lo fai na le tina e a mai la le tina e mau e tono e te e saula le ia eva wa yai le job o le calling a atam e mai la tina o le wa yai o e lau calling ele a mai la eva e foi
e fai e se lua kaua pe compete ai oi. Le ngā mai e vai complete ai le kole. Yeah, that's right. Ia be sau whao popo ala, whasolo atu tā. Ia, man, whaftai lau sunga, man tua fo i e le whai fo i na tau nuu nauru o la le whatino ino o le whenga inga pe ana le ai ia le tina. O e pe ona e tala no fo i man sao no le nea whiawhi, e pe o le nganga le o le tua ia whatino o lana whenga. Le lana, tanga i mai le tua, sila antu i stoi ina o whanoa noa ata. Oi walong. Ioi. Tono fina ngalo na o le tua na la iba. Ai tua tala na tuspai. Ai tua whanoa noa ata. Ia ona whaia lo leo tina pe ona e sao no foi. I a ao le tu. E vai o ele. Matua i wha. Ele i wha tanga whaia foi. Ele. E pea foi na e sao noa. Tau mai na ia e vai le. Wow. Whaia atang. Ia ilo poli mo ye. Wata pena tu fo ina kamu mo e fai de QK yo eva. Ia. Pian fai tu da matana. Ele I tu fa wina ele tu ol tangata. Tu mai fo tina ia fatino, ia tino, ia le ia lana felanga sa fitola Ele. Tau mo le nga lona tonu o le fa mau fa I longa o le fenga ye tena. Ia. O lo tau tala ile sio ia po le saini e manga o mia le sio mai le mano e manga o mia fo ila usaini ma le saini le according ila faitau le upor shenai wala mali ye ba wala ba ai de pepa le wa pui ai de la te ngai ngai tu sto ona lo fa pipi lo le ma le sio ia saini lo le o le ata le o le nganga po ia o le wha mau whai longa la o le whengai ngai I etena o le la au o le ola nanga le kake le io o ile a foi whengai nga ma atam nanga pa ua wheo soi lo ma ngel pui lo ma la au le ola inga ia le anga o le wha mau whai longa le o le etena o le a foi whengai ngai etena the presence of God was there perfect uma le ai le leima atoto ai ole fa mau fa longa le ole te ngai e tena ole la au ole ola e ke lo nga o mele kalesia foi lenka kalango ole kalesia e feso pe langa ta ua ole tu ungo pe ngai le e tena ole upu usi usta upo usi usta ya tamba eva ia lua maua le usi usta o le tu unga ngale ai o mai o e kalesia fa mai le tu ia ele fai a efeso ai usi usta e efeso mo to e fo ile u ia lofa kala no kata le langa loka e tena fa tanga lo manela agole ola e ke ko ai be a faia pe a fai te usi tai ma e to e fo I lo lua ia lo o ke lo fai unha fo lo ta fa so ali fief pe isi se fa popo ia ai le fa mai na tule le ta fa so ni fief I lo sunga le ia wa manu o le tuli matanga wa fo yo le le pe yo le tulanga o le tamata ai tanga ia sa o le Taimi o le mamalu ma le paia the holiness of God le o losi le isi lea o na whatusa sa whai ai tangata o lona paia o le whina ngalo leo le tua ina ia ola paia le tangata a whai le paia le tua e te tafu ina paia le ola ia le tangata o lona le whina ngalo amen I le a matanga la le malana o tangata I le taimi na osi whea ngai batam amen ai ina ua ile o le wasapi ata munuia o se e va ma o malu va o mali o le o se le sao ata mu fa manuanga to tasiara le bele fatatali o fatino pe ustai pele
Wa ese ale senyo le fenga. Ese fa fe po ku ma wo fenga. Lela wa uma wa tantia wa uma na sio le vainga le pau wale nei o ne ai le la au. Ei no ai le malena. Pau wana o sio na le sa eta o vo ne fe. Ya o se pito la au le ngang pa ia. Ile fatu ma wina o le fenga. Man to fo le sidea ana matau le ngang pa ia le fa manatu. Amen. So fa manatu. Fa manatu lo inga kasasi se ro matene ga vai ngala se. Yeah. Ole tu le ngang pa ia la le mata fa yo fo I fa tino le tau fa tu ma wina o ta sa va ni. Fa manatu ya te ta ua le mese ma le le. Amen. Ia sau so tu le. Amen. Faafetaile faasoalenei fiafi o taitonu lea ua tatou o mai le faaiʻuga o le tatou faasoalenei fiafi e pei foi ona tolaulauina atu vaega tetele ao le feagaiga o upu o le feagaiga o le faamaufailoga o le feagaiga ia ma le togiola o le feagaiga afai o e faafoga mai nei fiafi ae te talitonu e leʻi e te leʻi paia se feagaiga ma le atua Langa o le tala tusipa ia e le mawhai o na tātou o sa'o le tamā. E ahau noa ma se whengainga. E taua na i ele tangata I te lua osi whengainga. O na whtau a tātou whale le ainga o le atua. Amen. Whapena fo ia o na pōnei tonu o ainga. Nā fo le whai poiponga. O mawhai ai lai e au. O na unu whale le ainga o le siau whanau. Politina. O na wo umo na maosi whengainga. Whapena uma o e male atua. Tau te le mawhai au na tātou o sao I le atua. Ai a whai e te mana o e te fia o oi. Whamanu yanga le atua. Ma e mana o e te o I le ai I le pa ia o le atua. Ia po le hola e whamavau o lo iai. Whamanu yanga le atua. I te taulana luosi whengainga malona alo. O Yesu ke riso langa o ia na maliu. Ina ia mama ma tātou mangalo ai I tātou. O le taimi tātou titali ai Yesu ke riso e whai mali I mawhaole. O na amai le Yesu o lana mea lofa. O le taua mio tonu wina o I tātou. Leanga I le eise tase e a mio tonu luma o le atua. Ai o le taimi e te talia Yesu ke risa e whai mali I mawhaola. Ona ta uami o tonu wina leo I tātou. O leo a sengi le lua whengai. Male mai Yesu ke risa e te ulu whale ai li ainga o le atua. Pe au na tā ua o le tuutuunga. Ia e usi ustai atam. Ia awane e tango I le la au. E lo ai le lei malea. Amen. A whai e. O e whaalonga tā le lei vai tau, ma e toi alu ese ma le ainga o le atua ono lo le usiusta. Amen. Ai a mata le nei a fiafi ona toi osi le lua whengainga ma le ali o le olo. Ina ia le toi maua le lua maafutanga ma ia I le nei a fiafi. Ma te fia e whaile te talo, o le te talo le o le whaalatanga. Ai te au te mā te mane nao, ina ia whaataitai mai upo le nei te talo. O le taimi e umai na whailau te talo. O le taimi foi lea. Ua saini ma ua osi le lua whengainga ma le ali o Yesu ke riso. E aveai o e mawhawhine. E aveai o e matalii o le atua. Ma ua tau ami o tonu wina hai I tātou. Ma ua whaamanga loina I fo I maunga sala. A whaite mana o e whaataitai mai upo le te talo. Ia lela masao ni whaia le te talo le nei e fiafi. Mātou whawhataitele Yesu I lau upu nei fiafi. Ma ua oulo ai o au o le tangata angasana. Ai o te fia maua, se whengainga, tā te osi ai ina ia oulu whale atu I lou ainga I le lain. Whawhataitele Yesu, a ua oulo nei o au o le tangata angasana. Ai tatala atu lo loto. O te avea ai o Yesu e whai mo walii ma o u whaaola ma o si ai ma le tāwhia ngai ngā ma oe.
whaafetai Iesu a wa e talia ina ma abea ioa o se tasi o lo au ainga i le lai. Whaafetai Iesu, amene ma amene. Nganga pai ai wa si la fia le wa si atu lo na lima le foi wana faia le talo le nei fia ele ngata o se nganga fo a o se foi wa fa longo le nei fia wa malepe le luo si nga fe ngaina a wo ye fa longo le nei fia wa toi osi ma toi fa fo wai le luo fe ngaina ta ma fa manuia fa malolo ma pui ya te ila tau tama ona o Iesu lo mātou li mo lo mātou whaola wole mabala aua tuai nei amene ma amene e tonu wa baenga e mana o mie te whaia e maintain ai lo whatuatua mua o le whaitau o le whiaunga pa ia le atua o lo whaitau o le tus pa ia pa mai le tala tus pa ia o le feta lai mai le o le anganga pa ia o le atua ia te oe ea e whātou mawinai oi tutono le lua osi ngā whengaina. Lua o lou te talo, o lou tala noa lea i le na lua osi whengaina le neia fiafi ina ia tau ia te ia mea uma e te manao ai. Manao whaamano longa o ia o le whaamano longa. O ia o le fōmai whaamano lo ia te o. Le ngā teilea, tango e tau Iesu ke riso. Ai tau o ele ele yosi fe nga mai Yesu e pe ona e osia le nei fia tango e tau ia le o Yesu ke miso le nga e maua lo taui le fa mai ai tala falinga o le na te maua le nganga o le tangata poto le ngata fo ile na te maua le pale ole i se na te maua le nganga e fa fo yatu ya Yesu ke miso ia fa manu ia tele ale atua e tusa molo telieina o Yesu ke riso i nei fiaf ia pe esau fafta yatu fo ye o lo text mai ma ko mingi mai tam ta o ko le fiat ia no fai winda le tanto te tal no sunga dei o dale le fiaf o lo Yesu faf sili te tolu fo ilo sunga yo la bo se tanto o faf sili o Yesu faf sili pe te tau na la uma fa fine i le pulela te ui o ele o tulanga o tamtau aya fo Ulale nga ia lama ya nga fo ia por asi le fio lo sunga fo i fa onga ia por lo sunga da wa ia mole le fo tulanga ta te le fa mai ina le ta por kala me le fia o le fa ftai mo le fa afsili e tu sai male fa afsili pe te tau na uma fa fine i lo ulava tali tonunga ia le tuspa ia. Sa ia perfecta fine. O mai foi le sa fa unga ala le atua le latou ministry. O mai foi le whenga inga fōu. O fiwa so sta malo sa ue mamoli le fe au. Pa mai leo Paulo. Vai fi pe sa ue ave le tusi malo. O langa le ministry. O tua le pulela. I makauli o tua le pulela. Ngan fai fia au e pule. E ui a fo tawa. Ai ale mai il fa tangan ngan fai te au. Ele me fai. O lo ula malatu. Ele se me la ta fia e fu. E sa o itio. A fai e balu o mal pesi. Yo le anga balu. Kai kakau mai isi nga i le pesi. E fa pe nga fu tonu o lo. O lo Ulale tali tono ele se me ta fia ai fua ile fai fi au le tata ia la na lafu mama langa o ie fa tanga te tu ol pulela ia wala ulia tali tu pe isa fa so le a pon me fa tai lau fa so me se fo ia tono fo na o fa fonga mai fa sili ia e te tono le tala Yesu e uia na o so o le sa ye vitemiole alanga o le o mawal tanto wa banoa o le taimin polo ina Yesu ina o tu yo to e fainu malamu so ai o le wa tatala mai le banoa ya te tanto no ese
ua saʻoloto ai la tatou i le folafolaina ma le talaina o le finagalo o le atua. Amen. Ua iai uma le tatou ai ani tatou te fa'aso'o ina ai le lalolagi. Pei o se'au ia lenā sosoatu ia o tatou uma auauna o avefe'au a le atua. Ia o la'una tali lenei afiafi ae avea lenei avanoa e nagaulia o i ngai lo le ia e le atua e mga umia e vai tono le ngaluenga e complete ai le calling a tapu e mga umia foi la ele avoia ele whawhengainga e le mawhainga halu le tamalo without the woman i le calling ia whawhelanga o whangafonga ai pei ona ta ua tatanga mea uma mai ia Paulo se ua tatanga mea uma a ua le mawhanawhana tatanga mea uma a ua le au ngā longo wingo lala kausip tu la fono a whaia na o sina tanto e fo'i ia le context o le vaenga le sa au mai le ukulea mantua foi la o le tala Paulo na e whai a iai se whawhine iai se mea fia tau tala ai le kalesia tala noa i lona to lua fale au li yo ona i le te tau le tina tu sa ato no letra noa i le vaenga le ni fonotanga man me pena ma ai le o le tala ino lo ia tau ia lo ia le ngona a iai se mea fia tala noa ai le fine i le kalesia tala noa le i lona to lua i fa Kata tu watu lola o mai singa scripta mai tono le fiongo pa ia le e tatala ai ia le tali sili o se tali le na i le tato watu le o le esa oi le ngo taimi o fono tanga ia nganga sa va ai Paulo e fai ma bebesi ngala pa ma ale upu ye tuo le pulela e on ta o fai kalia o le fai ti au le taita ia a faila la fa pe mai e fasa ia o la le me o la o ye pule tur pula o le ministry e le ta fia le ngai e tofu tangata malonga koli nye ka fia la ia oila fifia oila po ia e pio na ta ua ia ai o nase so ni fa fai fa wale seli fa malieina lo finangalo ia stalo ileli e so ni mai ante oi o nase ma tu la lo atu ia pe se ma fa so atu ia e so ni mai le tu sai ma la fa seli ba ia o ta to le cospo ia po le lofa tu no o le lofa e le fa sala ina isetas ai fa o la ina ile o mata ule tu fa nga ina ilo calling sa o ale moti e fa i se mea nge ke o ka ko kele tato tu la fono ai tato tu lo mole tu fa sala i mata tu ia ai fa mi tele ale tu ia pensis fa sili pa ia le na o nai mo nga foi mano fa nga mon moriantu il tanto au fa fonga al tanto ko kala le fiafi praise the lord ia o Wile lea mau ingoa, ia mone atu le nganga whaafitai tu sa mat whaafonga mai tanto kalame le ngata idea o pa o seanga ia alo whatele lava mo pao a mese fo ia sunga ia pernise malainga me pongi ia alo whatele atu mo utou ia le ngata fo idea ia uso ia sunga ile o ia Mose right mai o klani ia o whapero mo fo ilea noa e whaafonga mai ne fiafi tau pa u Evelini lenga moe aia ia Faftai tele le mafta mai le ngata fo idea o Angel Nathaniel ia leri Nathaniel ia fa maru watu te ua se atu le ta ngolo swafa Nathaniel ia bona ia vai o kirifi ia faftai le fa fo mai tatu kalame ia ngata fo le tua ia Rosa Thomas Pani ia o fa pe fo yo na mai mo fa fo mai tanto programa le fa mo ia le tua ia to ana le tua wa fo nga fo le nei vayaso ia ana le tua ile ia fo yo tanto o fa longo le twitch min ga o tayao ia ai mas ia lo vayaso le la tato ia yo o le se tanto felo inga ile
te mila fo le o le sia society tu atu le san la sone ia famanuia le tu ai fuafuanga malolonga fo ia se manto nei yang Jeroi New Zealand ia wal family twin no se tasi o fe ngai ta ua fo tono le nei malo ia anga le fo le tu ai fa nga malolonga ia se tala na le fia te telefoi sunga fa fe ngai o lo fa fe ona tam to po ai mai foi tulanga ole nei foi por kalame nei fiafi ia me sunga fa fe ngai ia mayava oka ia me foi fa tua tenan foi le sunga fa fe ngai malo malo le sunga ya fele fonti ya fele matina foi ya fele la ia fa nguia le tu ele tu tapo ina ia na te foi le mo le tu ele fanga tanto por kalame sunga ya Mike sunga fa fe ngai ya Mike preta tu sai male to veino tato ala le fo le ne fiafi ia yanga le leile tua ia pele to mai o pulpoto ma le o fa unga i la sunga ia awala fo fa tino tofi matute ia o se tala la ne fiafi la sunga la wao fa tai de muia tato fai le tano o yo luma le ie se mato ngan wenga le a uma le lava o yanga na po ia e te fa la tele i lo matango fie ma lo le oi foi se tasi na italiana oi so keriso e fai mali in faola nga paiai la pito la au wa oe na ye fa na faola ina lo na ngani leli ye famnuia tama famnuia lo want to know malato fa fong anga ne ye fiaf la foi so ma leo pa o papa leli ye tu so malato fa fong anga ya alofonia na foi no le aina ia e matou mau au fa'amiaga le ali'i fa'amanuia le ali'i le matou nei polokalame ia e mai se foi nisi o polokalame ia fo'i iā te oe le vi'iga ona o Iesu amene mamene ia sa moa na fa'asoa lenei afiafi ma te au'unaga ia e fa'amanuia tele a le atua ia faifai malie le aso malōlō taeao ia i le aga lelei ona o suafa o Iesu. Yeah, for me, God bless.